Kitab Hibah. Bab dimakruhkan seseorang membeli kembali sedekahannya plus G 703. صحيح مسلم 3044. حدثنا الحله بن مسلمة بن قعنب حدثنا مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب قال: حملت على فرس عتيق في سبيل الله فإضاعه صاحبه فظننت أنه بائعه برخص فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال: لا تبتعه ولا تعد في صدقتك فإن العائد في صدقته كالكلب يعود في قيئه. حدثنيه زهير بن حرب حدثنا الحرحمني يعني بن مهدي عن مالك بن أنس بهذا الإسناد وزاد: لا تبتعه وإن أعطاكه بدرهم. Sohih Muslim 3044 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Maslamah bin Kanab telah menceritakan kepada kami Malik bin Anas dari Zaid bin Aslam dari ayahnya bahwa Umar bin Khattab berkata, saya pernah mensedekahkan seekor kuda yang sangat bagus kepada seorang pejuang untuk perang di jalan Allah, akan tetapi pemiliknya menyia-nyiakannya dan saya mengira bahwa dia akan menjualnya dengan harga murah. Maka saya menanyakan hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau lantas bersabda, janganlah kamu membelinya dan jangan kamu ambil kembali sedekahmu. Sesungguhnya orang yang mengambil kembali sedekahnya sama seperti anjing yang menjilat kembali muntahannya. Dan telah menceritakan kepadaku Zuhair Bihar telah menceritakan kepada kami Abdurrahman yaitu Ibnu Mahdi dari Malik bin Anas dengan sanad ini. Dan dia menambahkan, janganlah kamu membelinya lagi, walaupun kamu memberikan uang dirham. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab dimakruhkan seseorang membeli kembali sedekahannya plus G 703. صحيح مسلم 3045. حدثني أمية بن بسطام حدثنا يزيد يعني بن زريع حدثنا روح وهو ابن القاسم عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر أنه حمل على فرس في سبيل الله فوجده عند صاحبه وقد أضاعه وكان قليل المال فأراد أن يشتريها فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال: لا تشتره وإن أعطيته بدرهم فإن مثل العائد في صدقته كمثل الكلب يعود في قيئه. حدثناه ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم بهذا الإسناد غير أن حديث مالك وروحي تم وأكثر. Sohih Muslim 3045 telah menceritakan kepadaku Umayyah bin Bistam telah menceritakan kepada kami Yazid yaitu Ibnu Zurai telah menceritakan kepada kami Rawh yaitu Ibnu Qasim dari Zaid bin Aslam dari ayahnya dari Umar, bahwa dia mensedekahkan kuda di jalan Allah, tetapi ia mendapati kuda tersebut berada pada seseorang yang menyia-nyiakannya, karena dia orang yang sedikit harta. Lantas Umar hendak membelinya, lalu dia menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan memberitahukan hal itu kepadanya. Beliau bersabda, janganlah kamu membelinya kembali walaupun kamu memberikannya dengan beberapa dirham, sebab orang yang mengambil kembali pemberiannya seperti seekor anjing yang menjilati muntahannya. Telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Umar telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Zaid bin Aslam dengan sanad ini, namun hadis Malik dan Rawh lebih sempurna dan lebih banyak. Menurut ijma ulama sahih.
Kitab Hibah. Bab dimakruhkan seseorang membeli kembali sedekahannya plus G703. صحيح مسلم 3046. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب حمل على فرس في سبيل الله فوجده يباع فأراد أن يبتاعه فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال لا تبتعه ولا تعد في صدقتك. وحدثناه قتيبة بن سعيد وابن رمح جميعا عن الليث بن سعد حدثنا المقدمي ومحمد بن المثنى قال حدثنا يحيى وهو القطان حدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة كلهم عن عبيد الله كلاهما عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث مالك. Sahih Muslim 3046 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya, dia berkata, saya membacakannya di hadapan Malik, dari Nafi dari Ibnu Umar bahwa Umar bin Khattab pernah memberi kepada seseorang seekor kuda untuk berjuang di jalan Allah, tiba-tiba dia mendapatinya telah dijual. Oleh karena itu dia ingin membelinya kembali, maka ia pun menanyakan hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, janganlah kamu membelinya kembali, dan jangan kamu ambil barang sedekahmu. Dan telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id dan Ibnu Rumah semuanya dari Laits bin Sa'id. Dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Al-Muqaddami dan Muhammad bin Mutana, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Yahya yaitu Al-Qatan. Dalam jalur lain disebutkan, telah meriwayatkan kami Ibnu Numair telah menceritakan kepada kami ayahku. Dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah telah menceritakan kepada kami Abu Usama semuanya dari Ubaidullah, kedua-duanya dari Nafi dari Ibnu Umar dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seperti hadis Malik. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab dimakruhkan seseorang membeli kembali sedekahannya plus G703. صحيح مسلم 3047. حدثنا ابن أبي عمر وعبد بن حميد واللفظ لعبد قال أخبرنا الحرزاقي أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر أن عمر حمل على فرس في سبيل الله ثم رآها تباع فأراد أن يشتريها فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعد في صدقتك يا عمر. Sahih Muslim 3047 telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Umar dan Abd bin Humaid, dan ini adalah lafaznya Abd, dia berkata, telah mengabarkan kepada kami Abdur Razak telah mengabarkan kepada kami Ma'mar dari Az-Zuhri dari Salim dari Ibnu Umar, bahwa Umar pernah memberikan seekor kuda kepada seseorang untuk digunakan di jalan Allah, tiba-tiba dia melihatnya telah dijual. Oleh karena itu dia hendak membelinya kembali. Maka Umar pun bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, lantas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, wahai Umar, jangan kamu ambil lagi sedekahmu. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab haramnya meminta kembali sesuatu yang sedekahkan atau dihibahkan. صحيح مسلم 3048.
حدثني إبراهيم بن موسى الرازي وإسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس حدثنا الأوزاعي عن أبي جعفر محمد بن علي عن ابن المسيب عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل الذي يرجع في صدقته كمثل الكلب يقيء ثم يعود في قيئه فيأكله. حدثناه أبو كريب محمد بن العلاء أخبرنا ابن المبارك عن الأوزاعي قال سمعت محمد بن علي بن الحسين يذكر بهذا الإسناد نحوه. حدثنيه حجاج بن الشاعر حدثنا الحصمد حدثنا حرب حدثنا يحيى وهو ابن أبي كثير حدثني الرحمن بن عمر أن محمد بن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثه بهذا الإسناد نحو حديثهم. Sahih Muslim 3048 telah menceritakan kepadaku Ibrahim bin Musa Ar-Razi dan Ishak bin Ibrahim keduanya berkata, telah mengabarkan kepada kami Isa bin Yunus telah menceritakan kepada kami Al-Auza'i dari Abu Ja'far Muhammad bin Ali dari Ibnu Musayyab dari Ibnu Abbas, bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, permisalan orang yang mengambil kembali sedekahnya, seperti seekor anjing yang muntah kemudian ia menjilat dan memakan kembali muntahannya. Telah menceritakan kepada kami Abu Quraib Muhammad bin Al-Ala telah mengabarkan kepada kami Ibnu Mubarak dari Al-Auza'i dia berkata, saya pernah mendengar Muhammad bin Ali bin Husain menyebutkan dengan sanad seperti hadis tersebut. Dan telah menceritakan kepadaku Hajjaj bin Syair telah menceritakan kepada kami Abdul Samad telah menceritakan kepada kami Har telah menceritakan kepada kami Yahya yaitu Ibnu Abu Katsir telah menceritakan kepadaku Abdurrahman bin Amru bahwa Muhammad bin Fatimah binti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah menceritakan kepadanya dengan sanad ini, seperti hadis mereka. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab haramnya meminta kembali sesuatu yang sedekahkan atau dihibahkan. صحيح مسلم 3049 وحدثني هارون بن سعيد الأيلي وأحمد بن عيسى قال حدثنا ابن وهب أخبرني يعمر وهو ابن الحارث عن بكير أنه سمع سعيد بن المسيب يقول سمعت ابن عباس يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما مثل الذي يتصدق بصدق ثم يعود في صدقته كمثل الكلب يقيء ثم يأكل قيء. Sahih Muslim 3049 telah menceritakan kepadaku Harun bin Sa'id Al-Laili dan Ahmad bin Isa keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Ibnu Wahab telah mengabarkan kepada kami Amru yaitu Ibnu Al-Harits dari Bukair bahwa dia pernah mendengar Sa'id bin Musayyab berkata, saya pernah mendengar Ibnu Abbas berkata, saya pernah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hanya saja permisalan orang yang menarik kembali sedekahnya seperti seekor anjing yang muntah kemudian ia memakan kembali muntahannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab haramnya meminta kembali sesuatu yang sedekahkan atau dihibahkan. صحيح مسلم 3050 وحدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة سمعت قتادة يحدث عن سعيد بن المسيب عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال العائد في هبت
هبته كالعائد في قيئه. وحدثناه محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة بهذا الإسناد مثله. Sahih Muslim 3050 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Muthanna dan Muhammad bin Bashar, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ja'far telah menceritakan kepada kami Syu'bah. Saya pernah mendengar Qatadah menceritakan dari Sa'id bin Musayyab dari Ibnu Abbas dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau bersabda, orang yang menarik kembali pemberiannya seperti orang yang memakan lagi muntahannya. Dan telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Muthanna telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Adi dari Sa'id dari Qatadah dengan sanad ini, seperti hadis tersebut. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab haramnya meminta kembali sesuatu yang sedekahkan atau dihibahkan. صحيح مسلم 3051. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا المخزومي حدثنا وهيب حدثنا الحلاه بن الطاوس عن أبيه عن ابن عباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العائد في هبته كالكلب يقيء ثم يعود في قيئه. Sahih Muslim 3051 dan telah menceritakan kepada kami Ishak bin Ibrahim telah mengabarkan kepada kami Al-Mazumi telah menceritakan kepada kami Wuhaib telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Tawus dari ayahnya dari Ibnu Abbas dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, orang yang menarik kembali pemberiannya seperti seekor anjing yang muntah dan memakan kembali muntahannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3052. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن وعن محمد بن النعمان بن بشير يحدثانه عن النعمان بن بشير أنه قال إن أباه أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني نحلة ابني هذا غلاما كان لي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل ولدي كان حلته مثل هذا فقال لا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرجعه. Sahih Muslim 3052 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya dia berkata, saya membacakannya di hadapan Malik, dari Ibnu Syihab dari Humaid bin Abdurrahman, dan dari Muhammad bin An-Nu'man bin Bashir. Kedua-duanya telah menceritakan dari Nu'man bin Bashir dia berkata, suatu ketika ayahnya membawa dia menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sambil berkata, sesungguhnya saya telah memberi anakku ini seorang budak milikku. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, apakah setiap anakmu kamu beri seorang budak seperti dia? Ayahku menjawab, tidak. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kalau begitu, ambillah kembali.
menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3053. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن ومحمد بن النعمان عن النعمان بن بشير قال أتى بي أبي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني نحلة ابني هذا غلام، فقال أكل بنيك نحلة؟ قال لا. قال فأرده. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر عن ابن عيين حدثنا قتيبة وابن رمح عن الليث بن سعد حدثني حرمل بن يحيى أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال أخبرنا الله الرزاق أخبرنا معمر كلهم عن الزهري بهذا الإسناد. أما يونس ومعمر ففي حديثهما أكل بنيك، وفي حديث الليث وابن عين أكل ولدك، ورواية الليث عن محمد بن النعمان وحميد بن عبد الرحمن أن بشيرا جاء بالنعمان. Sahih Muslim 3053, dan telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya telah mengabarkan kepada kami Ibrahim bin Sa'd dari Ibnu Syihab dari Humaid bin Abdurrahman dan Muhammad bin An-Nu'man dari An-Nu'man bin Bashir. Dia berkata, ayahku mengajak aku menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu ia berkata, sesungguhnya saya telah memberi anakku ini seorang budak kepunyaanku. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, apakah setiap anakmu kamu beri seorang budak seperti dia? Ayahku menjawab, tidak. Beliau bersabda, kalau begitu, mintalah kembali. Telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah dan Ishak bin Ibrahim dan Ibnu Abu Umar dari Ibnu Uyainah. Dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Kutaibah dan Ibnu Rumah dari Laits bin Sa'd. Dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepadaku Harmalah bin Yahya telah mengabarkan kepada kami Ibnu Wahab. Dia berkata, telah mengabarkan kepadaku Yunus. Dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Ishak bin Ibrahim dan Abd bin Humaid. Keduanya berkata, telah mengabarkan kepada kami Abdur Rozak, telah mengabarkan kepada kami Ma'mar, semuanya dari Az-Zuhri dengan sanad ini. Dalam haditsnya Yunus dan Ma'mar disebutkan, apakah setiap anak-anakmu? Sedangkan dalam hadis Laits dan Ibnu Uyainah disebutkan, apakah setiap anakmu? Adapun riwayatnya Laits dari Muhammad bin An-Nu'man dan Humaid bin Abdurrahman, bahwa Bashir datang dengan Nu'man. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3054.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا جرير عن هشام بن عروة عن أبيه قال حدثنا النعمان بن بشير قال وقد أعطاه أبوه غلاما فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ما هذا الغلام قال أعطانيه أبي قال فكل إخوته أعطيته كما أعطيت هذا قال لا قال فرده. Sahih Muslim 3054 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id telah menceritakan kepada kami Jarir dari Hisham bin Urwah dari ayahnya dia berkata telah menceritakan kepada kami An-Nu'man bin Bashir dia berkata dahulu ayahnya pernah memberinya seorang hamba sahaya. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepadanya, siapakah sahaya ini? Dia menjawab, sahaya ini adalah pemberian dari ayahku. Beliau bertanya, apakah setiap saudaramu mendapatkan hal yang sama sebagaimana yang telah diberikan kepadamu? Dia menjawab, tidak. Beliau bersabda, kembalikanlah dia. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3055. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عباد بن العوام عن حصين عن الشعبي قال سمعت النعمان بن بشير حدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له أخبرنا أبو الأحوص عن حصين عن الشعبي عن النعمان بن بشير قال تصدق علي أبي ببعض ماله فقالت أمي عمرة بنت رواحة لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فانطلقا أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليشهده على صدقتي فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أفعلت هذا بولدك كلهم قال لا قال اتقوا لها واعضلوا في أولادكم فارجع أبي فرد تلك الصدقة. Sahih Muslim 3055 telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah telah menceritakan kepada kami Ubad bin Awam dari Husain dari Asy-Syabi dia berkata, saya mendengar An-Nu'man bin Bashir, dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya dan ini adalah lafaznya, telah mengabarkan kepada kami Abu Al-Ahwas dari Husain dari Asy-Syabi dari An-Nu'man bin Bashir dia berkata, ayahku pernah memberikan sebagian hartanya kepadaku, lantas Ummu Amrah binti Rawahah berkata, saya tidak akan rela akan hal ini sampai kamu meminta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai saksinya. Setelah itu saya bersama ayahku pergi menemui Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk memberitahukan pemberian ayahku kepadaku, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepadanya, apakah kamu berbuat demikian kepada anak-anakmu? Dia menjawab, tidak. Beliau bersabda, bertakwalah kepada Allah dan berbuat adillah terhadap anak-anakmu. Kemudian ayahku pulang dan meminta kembali pemberiannya itu. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah.
Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3056. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر عن أبي حيان عن الشعبي عن النعمان بن بشير حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير واللفظ له حدثنا محمد بن بشر حدثنا أبو حيان التيمي عن الشعبي حدثنا النعمان بن بشير أن أمه بنت رواحة سألت أباه بعض الموهبة من ماله لابنها فتوى بها سنة ثم بدأ له فقالت لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما وهبت لابني فأخذ أبي بيدي وأنا يومئذ غلام فؤت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أم هذا بنت رواحة أعجبها أن أشهدك على الذي وهبت لابنها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بشير ألك ولد سوى هذا قال نعم فقال أكلهم وهبت له مثل هذا قال لا قال فلا تشهدني إذن فإني لا أشهد على جور. Sahih Muslim 3056 telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah telah menceritakan kepada kami Ali bin Musyir dari Abu Hayyan dari Asy-Syabi dari An-Nu'man bin Bashir, dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Abdullah bin Numair dan ini adalah lafaznya, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashir telah menceritakan kepada kami Abu Hayyan At-Taimi dari Asy-Syabi telah menceritakan kepadaku An-Nu'man bin Bashir, bahwa ibunya, binti Rawahah, pernah meminta kepada ayahnya sebagian dari hartanya untuk diberikan kepada anaknya, saat itu ayah menangguhkannya sampai setahun, sesudah itu barulah diberikan. Kata ibu, saya tidak suka sebelum pemberian itu disaksikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu ayah menggandeng tanganku dan mengajakku menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sedangkan waktu itu saya masih kanak-kanak. Ayah berkata kepada beliau, ibu anak ini, binti Rawahah, memandang perlu untuk minta persaksian kepada Anda atas pemberian yang saya berikan kepada anaknya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, wahai Bashir, apakah kamu memiliki anak selain anak ini? Ayahku menjawab, ya. Beliau bersabda, apakah mereka semua kamu beri pemberian seperti itu? Ayahku menjawab, tidak. Sabda beliau, kalau begitu, saya tidak mau menjadi saksi atas pemberian yang kurang adil, zalim, ini. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3057.
حدثنا ابن نمير حدثني أبي حدثنا إسماعيل عن الشعبي عن النعمان بن بشير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألك بنون سواه؟ قال: نعم. قال: فكلهم أعطيت مثل هذا؟ قال: لا. قال: فلا أشهد على جور. Sahih Muslim 3057 telah menceritakan kepada kami Ibnu Numair telah menceritakan kepadaku ayahku telah menceritakan kepada kami Ismail dari Asy-Syabi dari An-Nu'man bin Bashir, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, apakah kamu memiliki anak selain dia? Ayahku menjawab, ya. Beliau bertanya lagi, apakah kamu telah memberi mereka semua seperti ini? Ayahku menjawab, tidak. Beliau bersabda, kalau begitu, saya tidak mau menjadi saksi atas pemberian yang kurang adil, zalim, ini. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3058. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا جرير عن عاصم الأحول عن الشعبي عن النعمان بن بشير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأبيه: لا تشهدني على جور. Sahih Muslim 3058 telah menceritakan kepada kami Ishak bin Ibrahim telah mengabarkan kepada kami Jarir dari Asyim al-Ahwal dari Asy-Syabi dari An-Nu'man bin Bashir, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda kepada ayahnya, janganlah kamu menjadikanku saksi atas pemberian yang kurang adil, zalim, ini. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3059. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا الحلوهاب وعبد الأعلى حدثنا إسحاق بن إبراهيم ويعقوب الدورقي جميعا عن ابن علية واللفظ ليعقوب قال: حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن داود بن أبي هند عن الشعبي عن النعمان بن بشير قال: انطلق بأبي يحملني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أشهد أني قد نحلت النعمان كذا وكذا من مالي. فقال: أكل بني قد نحلت مثل ما نحلت النعمان؟ قال: لا. قال: فأشهد على هذا غيري. ثم قال: أيسرك أن يكونوا إليك في البر سواء؟ قال: بلى. قال: فلا إذن. Sahih Muslim 3059 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Muthanna telah menceritakan kepada kami Abdul Wahab dan Abdul A'la dalam jalur lain disebutkan,
telah menceritakan kepada kami Ishak bin Ibrahim dan Yakub ad-Dauroki semuanya dari Ibnu Ulayah dan ini adalah lafaz Yakub. Dia berkata, telah menceritakan kepada kami Ismail bin Ibrahim dari Daud bin Abu Hind dari Asyabi dari An-Nu'man bin Bashir. Dia berkata, ayahku pernah membawaku menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayahku lalu berkata, wahai Rasulullah, saksikanlah bahwa saya telah memberikan ini dan ini dari hartaku kepada Nu'man. Beliau bertanya, apakah semua anak-anakmu telah kamu beri sebagaimana pemberianmu kepada Nu'man? Ayahku menjawab, tidak. Beliau bersabda, mintalah saksi kepada orang lain selainku. Beliau melanjutkan sabdanya, apakah kamu tidak ingin mereka berbakti kepadamu dengan kadar yang sama? Ayahku menjawab, tentu. Beliau bersabda, jika begitu, janganlah lakukan perbuatan itu lagi. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3060. حدثنا أحمد بن عثمان النوفلي حدثنا أزهر حدثنا ابن عون عن الشعبي عن النعمان بن بشير قال نحلني أبي نحل ثم أتى بي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليشهده فقال أكل ولدك أعطيته هذا؟ قال لا. قال أليس تريد منهم البر مثل ما تريد من ذا؟ قال بلى. قال فإني لا أشهد. قال ابن عون فحدثت به محمدا فقال إنما تحدثنا أنه قال قاربوا بين أولادكم. Sahih Muslim 3060 telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Uthman An-Naufali telah menceritakan kepada kami Azhar telah menceritakan kepada kami Ibnu Aun dari Asy-Syabi dari An-Nu'man bin Bashir. Dia berkata, ayahku pernah memberikan kepadaku suatu pemberian, kemudian dia membawaku menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam supaya beliau mau menjadi saksinya. Lalu beliau bersabda, apakah setiap anakmu kamu memberinya seperti dia? Ayahku menjawab, tidak. Beliau bersabda, apakah kamu tidak menginginkan mereka berbakti kepadamu sebagaimana kamu menginginkan dia berbakti kepadamu? Ayahku menjawab, tentu. Beliau bersabda, oleh karena itu saya tidak mau menjadi saksi atas ini. Ibnu Aun berkata, kemudian saya menceritakan hal ini kepada Muhammad. Lalu dia berkata, hanya sannya yang kami riwayatkan adalah bahwa beliau bersabda, samakanlah pembagian antara anak-anak kalian. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab larangan melebihkan sebagian anak dalam memberikan hibah. صحيح مسلم 3061.
حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس حدثنا زهير حدثنا أبو الزبير عن جابر قال قالت امرأة بشير أنحل ابني غلامك وأشهد لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن ابنة فلان سألتني أن أنحل ابنها غلامي وقالت أشهد لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أله إخوة؟ قال نعم. قال أفكلهم أعطيت مثل ما أعطيته؟ قال لا. قال فليس يصلح هذا وإني لا أشهد إلا على حق. Sahih Muslim 3061 telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Abdullah bin Yunus telah menceritakan kepada kami Zuhair telah menceritakan kepada kami Abu Az-Zubair dari Jabir, dia berkata, istri Bashir pernah berkata, berikanlah pemberian budakmu kepada anakku, dan mintalah persaksian kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian suaminya pergi menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seraya berkata, sesungguhnya istriku memintaku untuk memberikan sayyahaku kepada anaknya sambil berkata, jadikanlah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai saksinya. Maka beliau bersabda, apakah anakmu punya saudara? Dia menjawab, ya. Beliau bersabda, apakah kamu juga memberikan kepada mereka seperti halnya kamu memberikan kepada dia? Dia menjawab, tidak. Beliau bersabda, hal ini tidaklah baik, sesungguhnya saya tidak ingin menjadi saksi kecuali atas kebenaran. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3062. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أيما رجل أعمر عمر له ولعقبه فإنها للذي أعطيها لا ترجع إلى الذي أعطاها لأنه أعطى عطاء وقعت فيه المواريث. Sahih Muslim 3062 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya, dia berkata, saya membacakannya di hadapan Malik, dari Ibnu Syihab dari Abu Salamah bin Abdurrahman dari Jabir bin Abdullah, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, lelaki manapun yang diberi suatu pemberian umrah untuknya dan keturunannya, maka pemberian tersebut menjadi milik orang yang diberikan, tidak dapat kembali kepada orang yang memberinya. Sebab dia telah memberikan suatu pemberian yang langsung terkait dengan hukum waris. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3063.
حدثنا يحيى بن يحيى ومحمد بن رمح قال أخبرنا الليث حدثنا قتيبة حدثنا ليث عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أعمر رجلا عمرا له ولعقبه فقد قطع قوله حقه فيها وهي لمن أعمر ولعقبه، غير أن يحيى قال في أول حديثه أيما رجل أعمر عمرا فهي له ولعقبه. Sahih Muslim 3063 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya dan Muhammad bin Rumh, keduanya berkata, telah mengabarkan kepada kami Laits. Dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Qutaibah, telah menceritakan kepada kami Laits dari Ibnu Syihab dari Abu Salamah dari Jabir bin Abdullah, bahwa dia berkata, saya pernah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa memberikan pemberian kepada orang lain dengan menegaskan untuk Anda dan keturunan Anda selama kalian masih hidup, maka harta itu tidak dapat diminta kembali oleh si pemberi, karena harta tersebut telah menjadi hak miliknya beserta keturunannya. Hanya saja Yahya menyebutkan di awal haditsnya, lelaki mana saja yang diberi harta pemberian untuk dia dan keturunannya selagi masih hidup, maka harta tersebut telah menjadi hak miliknya dan keturunannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3064. حدثني الرحمن بن بشر العبدي أخبرنا الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرني ابن شهاب عن العمرة وسنتها عن حديث أبي سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أيما رجل أعمر رجلا عمرا له ولعقبه فقال قد أعطيتكها وعقبك ما بقي منكم أحد فإنها لمن أعطيها وإنها لا ترجع إلى صاحبها من أجل أنه أعطى عطاء وقعت فيه المواريث. Sahih Muslim 3064 telah menceritakan kepadaku Abdurrahman bin Bishr al-Abdi telah mengabarkan kepada kami Abdur Razak telah mengabarkan kepada kami Ibnu Jurayj telah mengabarkan kepadaku Ibnu Syihab mengenai umrah dan hukumnya dari hadis Abu Salamah bin Abdurrahman bahwa Jabir bin Abdullah al-Ansori telah mengabarkan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa saja yang memberi umrah kepada orang lain, maka harta tersebut telah menjadi hak miliknya dan juga keturunannya dengan mengatakan, pemberian ini telah saya berikan kepadamu dan untuk keturunanmu selama kalian masih hidup. Sungguh dia telah memberikan harta tersebut dan tidak akan bisa kembali kepada si pemberi. Sebab dia telah memberi suatu pemberian yang langsung terkait dengan hukum waris. Menurut ijma ulama sahih.
Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3065. حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد واللفظ لعبد قال أخبرنا الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر قال إنما العمرة التي أجاز رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقول هي لك ولعقبك، فأما إذا قال هي لك ما عشت فإنها ترجع إلى صاحبها. قال معمر وكان الزهري يفتي به. Sahih Muslim 3065 telah menceritakan kepada kami Ishak bin Ibrahim dan Abd bin Humaid, dan ini adalah lafaznya. Keduanya berkata, telah mengabarkan kepada kami Abdur Rozak, telah mengabarkan kepada kami Ma'mar dari Az-Zuhri dari Abu Salamah dari Jabir. Dia berkata, hanya saja umrah yang diperbolehkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah seseorang mengatakan, ini untuk Anda dan keturunan Anda. Namun jika si pemberi berkata ini untukmu selagi kamu masih hidup, maka harta pemberian itu akan kembali kepada si pemberi. Ma'mar berkata, Zuhri memberi fatwa dengan seperti itu. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3066. حدثنا محمد بن رافع حدثنا ابن أبي فديك عن ابن أبي ذئب عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر وهو ابن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في من أعمر عمر له ولعقبه فهي له بتلة لا يجوز للمعطي فيها شرط ولا ثنيا. قال أبو سلمة لأنه أعطى عطاء وقعت فيه المواريث فاقطعت المواريث شرطه. Sahih Muslim 3066 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Rafi telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Fudaik dari Ibnu Abu Dzib dari Ibnu Syihab dari Abu Salamah bin Abdurrahman dari Jabir yaitu Ibnu Abdullah bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memutuskan bahwa orang yang telah memberikan umrah maka harta tersebut adalah hak milik orang yang diberi dan untuk keturunannya dan tidak bisa kembali kepada si pemberi. Selain itu si pemberi juga tidak diperbolehkan memberi syarat atau pengecualian. Abu Salamah berkata, sebab dia telah memberi suatu pemberian yang terkait langsung dengan hukum waris, sedangkan hukum waris mencegah dari syarat-syarat yang ada. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah.
صحيح مسلم 3067. حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري حدثنا خالد بن الحارث حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال سمعت جابر بن عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العمر لمن وهبت له. حدثناه محمد بن المثنى حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي عن يحيى بن أبي كثير حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال بمثله. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا أبو الزبير عن جابر يرفعه إلى النبي صلى الله عليه wasallam. Sahih Muslim 3067 telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Umar Al-Kawariri telah menceritakan kepada kami Khalid bin Al-Harits telah menceritakan kepada kami Hisham dari Yahya bin Abu Kathir telah menceritakan kepadaku Abu Salamah bin Abdurrahman dia berkata, saya pernah mendengar Jabir bin Abdullah berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, umrah itu untuk orang yang telah menerimanya. Dan telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Muthanna telah menceritakan kepada kami Muadz bin Hisham telah menceritakan kepadaku ayahku dari Yahya bin Abu Kathir telah menceritakan kepada kami Abu Salamah bin Abdurrahman dari Jabir bin Abdullah bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda seperti itu. Telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Yunus telah menceritakan kepada kami Zuhair telah menceritakan kepada kami Abu Az-Zubair dari Jabir yang merafakan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3068. حدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له أخبرنا أبو خيثمة عن أبي الزبير عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسكوا عليكم أموالكم ولا تفسدوها فإنه من أعمر عمرا فهي للذي أعمرها حيا وميتا ولعقبه. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا محمد بن بشر حدثنا حجاج بن أبي عثمان حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم عن وكيع عن سفيان حدثنا الحلوارث بن عبد الصمد حدثني أبي عن جدي عن أيوب كل هؤلاء عن أبي الزبير عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث أبي خيثمة. وفي حديث أيوب من الزيادة قال جعل الأنصار يعمرون المهاجرين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسكوا عليكم أموالكم. Sahih Muslim 3068 dan telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya dan ini adalah lafaznya. Telah mengabarkan kepada kami Abu Said Samah dari Abu Az-Zubair dari Jabir dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, peliharalah hartamu dan janganlah kamu binasakan. Sesungguhnya barang siapa memberikan umrah kepada orang lain, maka umrah tersebut bagi orang yang telah menerimanya, baik ia masih hidup maupun matinya, dan akan dialihkan kepada keturunannya. Telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bishr telah menceritakan kepada kami Hajjaj bin Abu Uthman dalam jalur lain disebutkan,
dan telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah dan Ishak bin Ibrahim dari Waki dari Sufyan, dalam jalur lain disebutkan, telah menceritakan kepada kami Abdul Warits bin Abdus Samad telah menceritakan kepadaku ayahku dari kakekku dari Ayub semuanya dari Abu Az-Zubair dari Jabir dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, seperti makna hadis Abu Said sama. Dan dalam hadis Ayub ada tambahan yaitu, dia berkata, kemudian beliau menyuruh orang-orang Ansor untuk memberikan sebagian pemberiannya kepada orang-orang Muhajirin, kemudian beliau bersabda, peliharalah harta pemberian kalian. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3069. حدثني محمد بن رافع وإسحاق بن منصور واللفظ لابن رافع قال حدثنا الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرني أبو الزبير عن جابر قال أعمرت امرأة بالمدينة حائط لها ابنا لها ثم توفي وتوفيت بعده وتركت ولدا وله إخوة بنون للمعمرة فقال ولد المعمر رجع الحائط إلينا وقال بنو المعمر بل كان لأبينا حياته وموته فاختصموا إلى طارق مولى عثمان فدعا جابر فاشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعمرة لصاحبها فقضى بذلك طارق ثم كتب إلى عبد الملك فأخبره ذلك وأخبره بشهادة جابر فقال الملك صدق جابر فأمضى ذلك طارق فإن ذلك الحائط لبني المعمر حتى اليوم. Sahih Muslim 3069, dan telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Rafi dan Ishak bin Mansur, dan ini adalah lafaz Ibnu Rafi, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Abdur Rozak telah mengabarkan kepada kami Ibnu Jurayj telah mengabarkan kepadaku Abu Az-Zubair dari Jabir dia berkata, seorang wanita di Madinah memberikan sebidang kebun kepada seorang anak laki-lakinya. Kemudian anak tersebut wafat dan disusul oleh ibunya, sedangkan wanita tersebut meninggalkan anak-anak yang lain, yaitu saudaranya anak laki-laki yang meninggal yang diberi kebun oleh ibunya. Anak-anaknya yang masih hidup berkata, sekarang kebun tersebut harus kembali kepada kami. Anak-anak dari anaknya yang diberi kebun dan yang sudah meninggal berkata, tidak, itu adalah milik ayah kami semasa dia hidupnya, dan kini menjadi harta warisan kami setelah beliau meninggal. Maka terjadilah persengketaan di antara mereka, lalu mereka mengadu kepada Torik, bekas budak Uthman. Lalu Torik memanggil Jabir, lantas Jabir memberi persaksian atas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa umrah itu untuk si penerima, maka Torik pun memberi putusan seperti itu. Kemudian ia menulis surat kepada Khalifah Abdul Malik dan mengabarkan putusannya dan apa yang diputuskan oleh Jabir. Abdul Malik lalu menjawab, kesaksian Jabir benar. Karena itu Torik melaksanakan putusan tersebut, yakni bahwa kebun itu hingga sekarang menjadi milik keturunan si penerima umrah. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3070. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم واللفظ لأبي بكر قال إسحاق أخبرنا وقال أبو بكر حدثنا سفيان بن عيين عن عمرو عن سليمان بن يسار أن طارقا قضى بالعمرة للوارث لقول جابر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sahih Muslim 3070, telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah dan Ishak bin Ibrahim, dan ini adalah lafaz Abu Bakar. Ishak berkata, telah mengabarkan kepada kami, sedangkan Abu Bakar berkata, telah menceritakan kepada kami Sufyan bin Uyainah dari Amru dari Sulaiman bin Yasar, bahwa Torik pernah memutuskan perkara mengenai harta umrah untuk ahli waris. Dia mengambil perkataannya Jabir bin Abdullah dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3071. حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن عطاء عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العمرة جائزة. Sahih Muslim 3071, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Muthanna dan Muhammad bin Bashar, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ja'far, telah menceritakan kepada kami Syu'bah, dia berkata, saya pernah mendengar Qatadah menceritakan dari Atok dari Jabir bin Abdullah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersabda, umrah itu dibolehkan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3072. حدثنا يحيى بن حبيب الحارثي حدثنا خالد يعني بن الحارث حدثنا سعيد عن قتادة عن عطاء عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال العمر ميراث لأهلها. Sahih Muslim 3072, telah menceritakan kepada kami Yahya bin Habib Al-Haritsi, telah menceritakan kepada kami Khalid yaitu Ibnu Al-Harits, telah menceritakan kepada kami Sa'id dari Qatadah dari Atok dari Jabir dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bahwa beliau bersabda, umrah menjadi harta warisan bagi ahli warisnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Hibah. Bab Umrah. صحيح مسلم 3073. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن قتادة عن النضر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العمرة جائزة. وحدثنيه يحيى بن حبيب حدثنا خالد يعني بن الحارث حدثنا سعيد عن قتادة بهذا الإسناد غير أنه قال ميراث لأهلها أو قال جائزة. Sahih Muslim 3073, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Muthanna dan Ibnu Bashar, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ja'far, telah menceritakan kepada kami Syu'bah dari Qatadah dari An-Nadr bin Anas dari Bashir bin Nahik dari Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersabda, umrah itu boleh. Dan telah menceritakan kepadaku Yahya bin Habib, telah menceritakan kepada kami Khalid yaitu Ibnu Al-Harits, telah menceritakan kepada kami Sa'id dari Qatadah dengan sanad ini, hanya saja ia menyebutkan menjadi harta waris untuk ahli warisnya atau diperbolehkan. Menurut ijma ulama sahih.